Ya, anak yang galon ambiak pinang baliak. Baa ko masih diambiak je pinang ko? Pinang tu hak den, walaupun tanah lah dibagian. Tak diaja ayah bajalan. Hoi! Baa ko ambiak je pinang? Sia nyuruah ambiak pinang? Pinang, pinang amak den. Yang nyuruah ambiak pinang sia? Ayah den nyuruah den. Itu jaleh dang. Jadi bagi tanah, bukan pinang, bukan ambiak. Tapi yang. Jadi, itu dah. Yah, wak diagiah dek Mutiah tadi. Baa kok sampai diagiah? Tapi pinang yang baambiak tu mah. Pinang yang baambiak lekang tu. Alah, mamak, jaleh mamak ang tu lah mambagi sawah, ladang, eh. Kan lah bagian amak ang, manangko amak ang. Baa sampai diagiah, eh? Antah tu, diagiah yo. Kecek ayah di kandak ni, ceh. Oh, galang serius sampai kandak ni? Iyo, kecek tadi. Di ma kini mamak ang tu? Masih di palak je kini ni. Oh, di palak apo tu? Yo, palak pinang tu. Ah, mungkin, Pak? Nah, tadi. Ah, tapi sabalum mungkin, ayah ka bisuak, kalau ayah sadang sumbayang tu, pakai assalamualaikum dek nak deh. Nak galak dah deh. Ah, tingga putiak, tingga pinang leh, ditunyak yo. Pasan nan ayah den dulu. Tanah pusako tu buliah dibagi, tapi isi tanah pusako tu ndak buliah urang yang maambiak. Kalau buliah kurang aja lah sumando tu sajo. Di ma sampai? Tua, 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 nyo, nyo, tua, nyo. Tua, ke sabaliak kambia tu? Yo, kito pinang lah. Aden, ayo, kecek dak tahu si Aden ko jaleh security paut tu. Nah, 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 apo lah? Tunggu dah, eh. Kita pulang dah lo. Tapi sih. Dek ang tu, Pik. Aduh, pulang dah lo. Ang nyinggai mah deh. Aden bereh nan pajalan surang yo, apo lo nan takuik mah, Jan. Batagah baa anak maambiak pinang? Pinang baa? Yo batatagah ni kek anak mangadu rumah tadi. Di tagah ni Tiah tadi, cek. Baa batagah. Tapi lah babagi dek Tiah mah. Tu lah jaleh nah. Yang den bagi tu tanah, bukan kambia, bukan pinang. Iyo tahu ambo, awal-awalnyo kan Tiah dong hanyo mabuik. Ko pinang je buliah diambiak, kambia buliah diambiak, kan ado sabuik. Aturan jan Sutan lah yang matur, kan. Tu hak veto ambo. Jadi baa dek Mak lai? Iko kan pinang tu diambiak kan untuak balanjo ponakan dari amak. Ko Sutan ado karajo. Sutan banyak karajo, nak harus pinang ko jadi karajo ponakan. Iyo baa mancaro ni Mak lai? Pinang tu diambiak urang lai, tu sia lai? Parjanjian bampagi tanah tu ado Mak sabuik. Jan ambiak pinang. Itu mangecek, Tan, Tan. Kini ko turun Sutan ko, tanah mau bagi, kalau mau tanam, tanam. Jadi yang lah ado ko mandam yang kuaso. Jadi baa ni, Mak? Bak dek Sutan kini ko. Oke. Model ma ancak ndak ambo ambiak je pinang ko? Hah? Bukan betul, Tan. Mamak, lentur, Mak. Amak sabanyak salaweh ko, ah. Maambiak sapalik je berang, Mak. Salaweh ko amak yang bakuaso ko. Tahu lo ambo itu. Lai ambo hormat Mak, kok ndak gara Mamak mambagi lu, nak barani lo manjua anak ambo leleh, Mak. Pandai Tan ngecek tu, eh. Baa deh, Mak? Mulai kini, danga Tan tu. Ndak buliah ka Tan ambiak tanah ko lah. Apun yang ado di tanah ko, ndak buliah Tan ambiak, deh, Tan. Oke. Baa ka lamak deh, Mak, eh lah. Ka, ka, Tan. Den mamak pusako rumah tu, den pangal je. Ndak tarimo ati den kalau. Jadi urang sumando ko mahkota tanpa raja, raja tanpa mahkota mukasuiknyo. Dipangal lah bajalan. Bagaimana? Ba ayah, Jang. Ko ayah ang lah batangka jo mamak ang. Cuma caliak lah mamak ang tu. Nyo ke dulu kecek lah dibagian. Ndak ado nyo manyabuik ndak buliah maambiak pinang, ndak buliah maambiak kambia. Nyo tanah nan dibagian cek. Apo solusi dek ang, Buyuang? Ah, ado ide cek ya. Ah, ide tu nak. Oh, mantap jo tu, nak sasisio ayah indak basikola nak lah. Manuruik Yuang tu, lai manjur tu ide Yuang tu? Entah lah. Cubo je lu nak. Cubo lu. Ya. Ayah, jan sampai nak mamak ang tu den pakuak urang tu, basuak den pakuak tu. Siang-siang ide ang agiah den. Ayah ndak barah doh nak. Iko ayah urang sumando siko. Saharusnyo nan maluruihan, karuah nyo manyanyiahan, kusuik nyo manyalasaian. Leleh nak tu, nak gadang. Lengah ang. Pinang mamak ang tu baa tu sado, eh. Pinang ka diambiak ni, heboh je. Dia karajo Tan, Tan dia karajo. Inyo lilok karajo baru itu dulu, eh. Jadi tanah ko, ko di Minang ko di padusi lapeh. Mak anak kamanakan tu nan lapehan. Bagian pihak padusi. Leleh dah nak. Ai. Tapi ide ang tu rancak je nampak dek ayah tu. Nah, yo cubo gitu, cubo nah. Nah, nah. Wah, ini pelajaran mamak. Ini di ma biaso nongkrong? Jadi, urang siko deh. Oh, pokok inti siko. Sasuai rencana ayah ini. Eh. Buat tunggu lah. Jadi nak. Mantap nak. Lamo lah. Ya. Wak dia, ya, ada mau dia tadi. Di ma ni? Dingkin ya ko. Dingkin ko apo? Iyo, tadi ngecek. Ngecek. Mano nggak tadi, Bang? Iyo, no, Bang. Hah? Ulang lah, Dek, ulang lah, Dek. Ulang lah tadi langsung, Dek? Oh. Apa lagi, Bang? Ah, ado cerita. Ado cerita, Bang? Sini. Sini. Rancak je ide nak deh. Tu aku galak. Makan lah. Alun deh. Ni sungkuah ya nah. Boleh lah nah. Ah, kalau makan tu capek ah. Kayak di urang.